Malawi Today. Mwene ndikukhulupirira ineso ndikukhulupirira olo dzulo adatulusa nkhanga zaona za mmama wa zija atangonena zoti kodi ejeni akapene ali kuti anamwalira kapene alipo china chake inandipeza zoti munthu uyudi alipo chifukwa chokuti ineso dzulo lomwelo ngakhala asanabwere naye kuifotokoza nkhani koma amene anangobwera zoti madzulo uno ndibwera ndifotokoze kumene kuli akapene nadziwa zoti ali bwinobwino chifukwa cha mfundo imene anatulusa akazawo sa ananena zoti kapene ankapita ku South Korea ndichilima ananena zoti amunanga anayamba kukamba kulalankhula zodabwisa akupita ku South Korea kuti no kaya ndikabwera kasibwera atafusa atanena zoti uzazindikira pasogolo anabwera ku South Korea akupita ku Mzuzu kumaliro pamene ananena zoti no undipase passport mwina nditha kukabwera mwina nditha kusadzabwera atafusa anangoti uzazindikira pasogolo kusanza zoti no mission ndithu inalipodi ndimene akunena mtenyiwa kuti mission inali yoti no ndege igwetsede mera amachokera ku South Korea ndizoona adi chikanapopita ku South Korea bamba amene wawa anakayikira kuti no ndikabwera kapena sindikabwera chifukwa mission anali akuidziwa koma kuthekadi kuti ndege inalephera kugwetsedwa kuchokera ku South Korea chifukwa cha anthu amene akutchulidwamo anali mmene mwa MCP yaja ndipo ndizoona zokhazokha ndipo ndizoona zokhazokha ngoba utenga uwu autengere serious ndipo ndiponso yeye akuziulula yeka iye akanena kuti amunanga anatenga passport ananena mundipasire passport unaenda wakaziuza ngaende ndi passport pamene kuyamba kuululidwa kumeneko iye pampansusu pompapa kuchoka khando kuzomba akatenge passport kakuchoka ndikulilongo akatenge passport kupita kwa nsusu isagwira imeneyo amene apanidwe ameneyo manda amene akafukulidwa amene manda wayamba kufukula ayamba amenewo Mwaswera banji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo apa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Monga tinalonjeza kunena kuti lero tikhala tikubwera ndi nkhani ya kuchikangawa ndikufuna mwaitani awatuluka panjawo aimbireni telefoni aja anapita kukagula mafuta anyali aja aitaneni aja anapita kukagula mabatire kunena kuti thamanga ni mabatirewo Comrade Ntanyo wafika amene anakachaja mafoni auzeni kunena kuti Comrade Ntanyo auja wabwera. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM amalawi ndinaziyamba ndekha ndithana nazo ndekha chimene ndikungopempha ndi aboma kuti muzindisatira kuti kodi chimene ndikuyankhula ndi chani tisagone a commission of inquiry osagona ndikuti this is Comrade Ntanyo on Limpopo FM muliko bwanji kwa MCP ko magula MCP ndamva zonena kuti kwavuta kumeneko kuli mali muvu munthu akangotere limuvu a Comrade Ntanyo waitawa commission of inquiry ndinali kopita kukapanga kafukufuku maka wiki imene ndili okondwa ndi onyadira chifukwa ndinakafika kuchikangawa ndinakafikako kuchikangawa ndipo ndakafikanso kumene chikuti kuchani Hills ku
iziti Kasangazi Heroes kumeneku ndikuti tafika koso kuti timve kuti zinakhala bwanji choncho taitanani amenewo abwere pafupi chigawo cha kumadzuloku. Muli ndine mkonzi ndi mulusi wa programu imene yankhanga zaona Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nkhani yaikulu ndionena kuti dziko likufuna litadziwa kunena kuti kodi abale athu aja anafa mwa mtundu wanji. Ndimayankhula kuti ine Comrade Ntanyiwa pofuna kuzuzula ndimazuzula, pofunika kuyamikira ndimayamikira. Sindiona kunena kuti awana andana kufedwa, koma ngati anapanga cholakwika tiyankhule kuti dziko liziwe. Kuthamangira nthawi programu yanga iso ndidula chimene nditi ndidulire ndiyayitali, ndiye ndikufuna kuti anthu tilisatire bwinobwino timve kuti kodi kumapeto kwakeko zikulowera kuti. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndati ndikudziwiseni kuti chipani cha MCP chatumiza anyamata awiri omwe anakwera ndege Kenyan Airways kupita ku Rwanda. Ndimati ndifusa MCP anyamata amenewa akukapanga chani ku Rwanda. Ndimati ndinene kuti ngati muli ndi maplani ofuna kukamusowesa Lapken, Abdul Lapken, dziko lizadziwa chifukwa as I'm talking right now timu ya Limpopo anyamata 6 alikali ku Rwanda, ndipo ali around kumene kuli Abdul Lapken. Ndiye ndifuna ndikuuzeni kunena kuti whatsoever kaya Lapken atawa anyamata athu 6 ali ku Kigali ku Rwanda kumene tapeza Lapken. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ifeyo ali Limpopo si anthu oswera nafe. Tikufuna kudziwisa dziko la Malawi kunena kuti Lapken aja ife tapeza ali ku Kigali ku Rwanda. Ndiye ndikufuna mundimvesese bwinobwino, ndipo Mai Lapken Mulungu akukhululukireni. Mai Lapken Mulungu akukhululukireni. Simungamalire pamaso pa Commission of Inquiry kumalira ngati zona zenizeni, koma mukudziwa kunena kuti chinthu chimene chija chinachitika chija kumapeto kwake MCP ikanawina kunali konena kuti inuyo mukapindule. Ndizomvesa ikisoni. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Chifukwa chonena kuti zinthu zikuthina Limpopo ikubwera poera ndikuyankhula zona zake zenizeni. Chipani cha MCP chakonza thumba la ndalama mwapaderadera akufuna kupereka kwa ena mwa anamfedwa, ndicho linga chakuti boma likadzalamula kunena kuti manda abale athu aja akafugulidwe kuti tidziwe choona akakanize, ndipo akonza programu yozapita ku court kukatenga injunction kuti abale awo anthu anakufedwawo
azakani ndipo apeza lawyer amene azayendese zonsezi. Lawyer ameneyi ndi Jefferson Kazipatike, akuti azakatenga injunction pamene Amalawi tikufuna kuziwa zona zenizeni, kufuna kukafukula mandaja. Izi ndi zimene zili pa ground. Ine ndikuti ndine Comrade Ntanyiwa nde ndimamva kumagulu MCP kwakuti komatu waponda mwala ameneyi. Ine sinaponde mwala, ndikungobwera kungoyankhula zona zake zenizeni. Choncho dziko liziwe kunena kuti mukaona kunjaku akukana kukafukula maliro aja, mungodziwa zonena kuti anakufedwa amenewo akukanawo zawo alandiriratu, ali ndi zawo m'manja chifukwa ena alandirapo kale zawozo. Choncho Limpopo FM chigawo cha kumadzulo kuno tafuna tikudziwiseni kunena kuti kuli thumba la ndalama limene likuperekedwa kwa azimayi omwewo okhawo anakufedwa, amene ali opepera, amene sakufuna kudziwa za imfa ya amunawo. Mukudziwa kunena kuti mamunayi sanali wakwanu iyayi, sanali wakuchikazi, inu munali okwatiwa. Mamunayi anali mkamwini, nchifukwa chake mukufuna ndalama muzidya ndi abambo anuwo ndi amayi anuwo ndi azichimwene anuwo, mbali inayi akuchimuna akulira misonzi. Ndi zimene mukufuna azimayi ena. Ndipo ndimafuna ndipempheso anthu awa, ngati nkotheka chuma cha Chilima mukuyenereka kuti mukachibweze. Chilima anali ndi abwezi, akamatsegula mabizinesi ake amasegula mabizinesi mudzina la anthu ena. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti amalemu a Chilima anali ndi mabizinesi amene amatsegula mayina a anthu. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti anthu inu ngati ndikotheka kumanani ndi akubanja kwa Chilima, akuchimuna ndi akuchikazi omwe, mubweze chuma. Ka panali mashopu, kana panali ma intercafe, ka panali business ya mtundu wanji, kandi KFC, kandi chani business ya mtundu ina lonse imene Chilima anayika mudzina lanu koma si anu. Ndikufuna ndikupempheni zisanafike pa mponda chimera, timu ili pa ground ikufufuza kuti Chilima anali ni ma business ati nanga business yakuti inali muzina la ndani, inali mwandani. Zonsezo zibwerere kwa Chilima, zikhalire akumbumba kwa Chilima chifukwa cha ubale wabwino umene munali nawo ndi akubanjawo. Anene kuti chakuti chotengani koma tiyeni mukabweze. Ndiye tufuna tipemphe a Joshua Valera, ma business amene a Chilima anatsegula mudzina lanu, mukuyenereka mupezane ndi akubanja mwabwezere. Komanso ndofunanso ndipemphe akwezi Msusa kunena kuti ma business amene anatsegulidwa mzina lanu koma ndi a Chilima, mukuyenereka mwabweze. Nkutheka mulipo anthu angapo. Limpopo FM ikupitiriza kusakasaka anthu amene akusunga chuma cha Chilima, kunena kuti chumacho chibwerere kubanja. Akubanja ndi amene akakhale omasuka ndi kupereka chumacho. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndikufunanso ndibwere chigawo chimenechi, ndimati ndinene kuti ngati zomwe anayankhula Mai Colleen Zamba, ngati zimene anayankhula Mai Colleen Zamba zinalizoona, kunena kuti Achilima atamwalira, mai akunyumba kwa Achilima anapita kwa Achakwera kukawapempha Achakwera kuti awagulire magalimoto awiri. Ndifuna ndinene kuti mai zimene munachita ndizolakwika
kwambiri amalemu achilima anasiya magalimoto ochuluka. Kodi pamenepa simutipasa chikayiko ife Amalawi tionena kuti kapena mumadziwa kuti kuchitika zakuti munthu amene mukumkayikira kuti wachita choyipa kwa m'bale wako ungamapitenso kumakamupempha kuti akuchitire china chake. Mayi izi munapanga mwatikhumudwisa. Ndiko ma activists, we are fighting day and night kuti tidziwe chilungamo cha mmene amunanu anafera. You are not supposed kupita kwa chakwera ndikumaka pemphaso magalimoto. Ngani imeneyi ananena amayi Colin Zamba ngati amayi munaipanga ife pali Mpopo ndife okhumudwa. Ndili ndi chikhulupiriro ngati iso dziko ndilo okhumudwaso. Ndizomvesa isoni kunena kuti mayi Aidini asana nyamuke kupita ku Commission of Inquiry anakumana ndi akuluakulu ena ku Japan kuwapasa ndalama kuti akayankhule zopepera zimene amayankhula. Mubwerere kuma audios amene amayankhula Aidini aja mumve zimene amayankhula. Zochita kuoneseratu kunena kuti apa palowa ndalama. Mayi iyi ndi nkhanga zaona sitimasekerera zolakwika kumeneko ndiye timati kuipa mtima. Ndi chifukwa chiyani azimayi azimuna anu akamwalira mmaonesa khalidwe wopanda chikondi ndi mwamuna wanu? Choncho mayi Aidini ndikufunanso ndikudzudzuleni pa ndalama imene munatenga kwa akuluakulu a MCP kuti muzikayankhula zopepera zimene mmayankhula tsiku limene lija. Ndikuti iyi ndi program ya nkhanga zaona. Achipangano chakale Amalawi nonse komwe muli chigawo cha kumadzulo kuno maiko mdziko mwathu, ndimafuna ineyo ndidziwe kuti kodi ngozi ikamachitika, ngozi ya galimoto kaya ngozi ya njinga ya moto, ungamakhale ndi chidwi chomakasegula tanki kuti utaye mafuta, kapena iweyo uzipanga zopulumusa moyo wako kuti ine pangozipa ndipulumusepo moyo wanga? Kodi mayi Aidini anawaimbira foni ndi ndani kuti amunawo anataya mafuta mu ndege ndi chifukwa ndege ijasina yake? Nanga iwo anadziwa bwanji kuti amunawo anataya mafuta amu ndege? Mayi awa atiuze ife Amalawi, atimasule, chifukwa ndizokayikisa pangozi munthu m'malo mopulumusa moyo nkumakhala bize kutsegula tanki ya mafuta kuti utaye mafuta. Zinalowa za mthumba, zinalowa za mthumba.
akuti Mungu tiphe muone kuti Limpopo ibwera ndi za mtundu wanji. Chigawo chakumadzulo kuno nkhani yathu yayikulu kwambiri ndiyonena kuti MCP itamaliza mishoni yawo. MCP itamaliza mishoni yawo kuchikangawa, inathawisa Abdul Lapkeni monga amene anali ring leader wa mission manager, kumpitisa ku Dubai komwe anakakhala miyezi iwiri asanamsamusire ku Rwanda komwe akukhala panopa, chifukwa amakambirana ndi boma la Kagame kuti amupangisire citizenship ya ku Rwanda. Ndi pamene MCP mosogozana ndi Achakwera anamuchosa Lapkeni ku nyumba kwa Achakwera ku Dubai kumupitisa ku Kigali komwe anamugulira nyumba. Ndipo bambo Lapkeni amenewa akupezekera ku location kapena kudera lija lotchedwa kuti Nyakatali, ndi kumene kuli Abdul Lapkeni akukhalira kudera lotchedwa Nyakatali. Amakhala nyumba kapena tinene kuti house number 104 Ramera Street. Ndipo mukatenga foni ya akazawo a Lapkeni mupeza kuti muli namba iyi +25071 ndi kumapita manambala ena. Komanso mufoni mwa akazi a Lapkeni pali nambala ina ya foni imene ili +971. manamba awa ndi nambala ina ya ku Rwanda, nambala ina ndi ya ku Rwanda, nambala ina ndi ya ku Dubai. Manamba amene wanda amene amalumikizana amayi Lapkeni ndi amunawo. Ndipo a Lapkeni akukhalira pafupi ndi shopping center kapena kuti tinene kuti mall yotchedwa Kavaza shopping center. Choncho abale anga a Lapkeni ife ali Limpopo tapeza. Ndikuti ndikunena pano timu yathu ya anthu 6 ili ku Kigali titamva zonena kuti MCP yatuma anyamata awiri tapita kumene koko nafenso kukapereka chitetezo kuti Lapkeni asaphedwe. Choncho palibe chimene chichitike china chilichonse kwa Lapkeni. Ndikufuna ndiziwise kunena kuti a Lapkeni ali moyo, ali ku Kigali ku Rwanda, ndipo akukhala dera lija lotchedwa Nyakatali. Amakhala nyumba namba 104 Ramera Street. Ndipo akazawo akhala akuyankhulana nawo pa nambala ya +25071 komanso 971. Ndipo amenewa ayandikana ndi shopping center imene ikutchedwa Kavaza shopping center. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Amalawi imfa ya munthu yonena kuti mwachita kumukonzera ndi kumupha ndi imfa yovuta kwambiri, ndipo mzimu wake sumalola. Plani ina iliyonse imene mungayipange simagwira.
plani yomwe anaikonza IMCP, plani imene anaikonza IMCP inali yakuti analibe chikayikiro china chilichonse chonena kuti aluza chisankho, ndipo maplani awo anali owasankha alapukeni kukhala komishona ku embassy ya ku Rwanda mu dzina lomwe anawasinthalo, komanso akazawo analionena kuti awasankha kukhala wachiwiri kwa komishona ku Rwanda, ndicho linga chonena kuti akamapita akazi aja ku Rwanda akuziwa zonena kuti akukafikira ku nyumba kwa amunawo, ndipo azikakhala ndi amunawo, ndipo apita ndi banja lonse. Awa ndi maplani amene anali nawo IMCP, ndipo akazawo analiona kuti akukakhala deputy commissioner. Zimene ndikuyankhulazi amayiwo akuziwa, ndizomvetsa chisoni. Panali maplani opya kwambiri tati tidziwitse dziko komanso commission of inquiry kuti mulonda yemwe anaona zonse zimene zinachitika ku Chikangawa pa 11 Juni, zimene zinachitika ku Chikangawa pa 10 Juni, ndipo pa 11 Juni IMCP anamusamusa mulonda ameneyi ndi kumpitisa ku Lilongwe. Ku Lilongweko anamusamusira kuti this is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM ndali ndi nkhondo. Ausene Malawi, a vice president. Wakumbukiza Malawi nikamuanzela kumwamchone. Makemeo wakwe baiwe ni bajala. Ulibiso, vizimu yanu na eni ibeba mutu babo. Pamene ndikumaliza programu yanga ya nkhanga zaona, ndati ndidziwitse dziko kunena kuti mlonda amene anali ku Chikangawa pa 10 tsiku limene ndege imagwesedwa, mama wake pa 11 Juni anasamusidwa mlondayi ndi kumpitisa ku Lilongwe. Ndikuyankhula pano Amalawi ine Comrade Ntanyo. Mulonda ameneyi ndamupeza ndipo anakamsiya kutawa ya kwawo kwa President Achakwera, ameneyi akupezeka kutawa ya kwaka Budula. Tikachoka pa Nsalu timafika paka Budula, ndi kumene kuli mulonda ameneyi amene anali kutawa ya ku Chikangawa anamthawisira kumeneko. Ife tapanga kafukufuku watu Amalawi tampeza. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Ndiponso mukuyenera kukatenga officer in charge wapa police yapa Chikangawa, police post yapa Chikangawa, amene wandiye a Kingsley Ntope, amene wanso ata kutuuzaso. A Kingsley Ntope anachita analandira pension, anachita pension. Choncho officer in charge apa Chikangawa police post akuzaso kutuuza bwino zango zimeneyi. Komanso
kansala wa MCP amene zina lake ndi Victor Muva, yemwe anauza anthu aku kaundama hiro, anauza kuti pasapezeke olankhula za kugwa kwa ndege chifukwa chilichonse. Boma likuziwa zomwe zikuchitika chifukwa aboma alipo akuluakulu akuchipaniko anachenjeza a Victor Muva kunena kuti mukaona gulu la anthu likukhamukira kumalo kumene kumveke kuti kwagwa ndege, mwauze anthu asapite, ndipo aliyense akhale chete, asayankhule china chilichonse. So tikupempha aboma kunena kuti mutitanire a Victor Muva amene wandi kansala wa MCP kudera limenelo, komanso a Kingsley Mtope. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, chigawo chakumadzulo kuno. Ndikufunireni zabwino zonse. Ndikhala ndikupitirira ndi programu imeneyi ya kuchikangawa, ndikubwera ndi nkhani yokhuzana ndi Captain Mulomo. Kodi kuchikangawa kuja zinakhala bwanji a Captain Mulomo? Ndi mamawa ndibwera ndi programu imeneyi, komanso posachedwa pompa ndikhale ndikubwera ndi breaking news imene yangochitika, imene yandipangisa kunena kuti programu iyi ndidule kuti imveke bwinobwino. Mawa ndikhala ndikubwera ndi programu imeneyi yakuchikangawa kuti tizamalizise. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, chigawo chakumadzulo. Ambuye akudaliseni. Comrade Ntanyiwa, you stand for what's right. Your voice carries truth through Malawi's night. A warrior for justice with a heart so pure. Your transparency makes every word secure. Comrade Ntanyiwa, blessings on your way, fighting for the nation every single day. When you speak, we listen and believe. Every promise that you make, you always keep. Standing up for those who cannot speak.